tym filmiku pokażę Wam, jak budowaliśmy daszek nad schodami wejściowymi. Dlaczego zdecydowałem się na zbudowanie takiego zadaszenia nad schodami wejściowymi? Powodów jest kilka. Pierwszym powodem jest bezpieczeństwo. Podczas opadów deszczu, no to te schody mogą być mokre i co za tym idzie, można się poślizgnąć i zrobić sobie krzywdę. W zimie jest o wiele częściej taka sytuacja, że może ten śnieg czy topniejąca woda ze śniegu zamarznąć i wtedy są jeszcze gorsze warunki, dajmy na to, wyjścia na te schody. Drugim powodem, no to są takie względy, dajmy na to, ekonomiczne. Założenie nowych płytek, które Wam rozmarzły po zimie, no to jest dość duży koszt. Dlatego wolałem zbudować daszek i cieszyć się tymi pięknymi płytkami przez dłuższy okres czasu, niż gdyby tego daszku nie było. Trzecim powodem założenia takiego daszku nad schodami wejściowymi, no to jest wygoda. Nie trzeba tych schodów często odmiatać w zimie ze śniegu. Z obserwacji, nawet gdy tam troszkę tego śniegu nawieje, no to on jest w stanie sam stopnieć i odparować. Przy jakichś dużych śnieżycach, no to trzeba tam z miotełką wyskoczyć i to, dajmy na to, odśnieżyć, ale jest to o wiele rzadziej, niż gdyby tego daszku nie było. Nie poświęcę za dużo czasu na takie aspekty prawne, ale powiem Wam tylko, że jak zaplanujecie jakąś dużą konstrukcję, no to może się okazać, że potrzebujecie kierownika budowy, pełny projekt i całą procedurę z tym związaną. Przy mniejszych dachach, no to wystarczy zgłoszenie, a przy malutkich, takich nie wiem, bardzo małych, jak nad schodami czy nad samymi drzwiami, no to musicie poczytać, czy to zgłoszenie jest potrzebne, czy nie. Prace do wykonania, które są potrzebne, żeby zbudować taki daszek, są dość niebezpieczne, więc dlatego trzeba zabezpieczyć się odpowiednio przy próbie budowy takiego daszku. Ja może opowiem z grubsza o zagrożeniach, jakie na Was czyhają podczas budowy takiego daszku. Pierwsze, no to cięcie elektronarzędziami, czyli porażenia prądem. Przy cięciu, dajmy na to, profili, możecie obciąć sobie palce, uszkodzić oczy od, dajmy na to, opiłków, które wylatują z dużą prędkością z maszyny. Podczas spawania całe to promieniowanie też jest niebezpieczne, więc chrońcie siebie, osoby obok i zwierzęta, które przebywają w Waszym otoczeniu. Zagrożenie też wynika z przedmiotów, które znajdują się na daszku, czyli jakichś młotków, wiertarek, które mogą spaść z tego daszku komuś na głowę i wyrządzić mu krzywdę. No i zakładanie takiego daszku, no to jest praca na wysokości. Dobrze zabezpieczcie, nie wiem, drabiny. Jeśli trzeba, zacznijcie używać pasów, szelek bezpieczeństwa, żebyście większej krzywdy sobie nie zrobili. Takiego daszku też nie warto robić podczas silnego wiatru, ponieważ może Wam porwać, nie wiem, elementy pokrycia tego dachu i zrzucić gdzieś w innym miejscu na osobę lub samochód. I to też są niebezpieczeństwa. Wymieniłem tylko kilka niebezpieczeństw. Mogą się one różnić od siebie w zależności od tego, w którym miejscu budujecie taki daszek. Dlatego, jeśli nie czujecie się pewnie, najlepiej wezwać specjalistów, którzy Wam zbudują taki daszek. Jeśli chodzi o mnie, no to ja kilkukrotnie przewymiarowuję konstrukcję tak, żeby była 100% pewność, że ten śnieg, który może się tam zgromadzić na tym dachu, nie załamał tej konstrukcji. Dodatkowo kotwiczę taką konstrukcję do budynku, żeby też się gdzieś nie złożyła, nie narobiła bałaganu. Teoretycznie po takim daszku nie wolno chodzić, ale w myśl tego, że głupota ludzka nie zna granic, no to musicie przewidzieć, że ktoś wymyśli, że w kilka osób sobie wyjdą na taki daszek i będą się, nie wiem, opalać czy patrzeć wieczorem w gwiazdy z takiego daszku, więc trzeba uwzględnić to, że nawet kilka osób może wyjść w jednym czasie na taki daszek, więc konstrukcja musi to wytrzymać. No i dodatkowo też trzeba przewidzieć, że może zawiać silny wiatr i żeby nie porwał tego daszku i nie zrzucił go, nie wiem, 200 metrów dalej na kogoś. Może się też zdarzyć, że nasypie o wiele więcej śniegu niż normalnie i trzeba będzie ten śnieg na przykład zrzucić, żeby się konstrukcja nie zawaliła. To nie są wszystkie rzeczy, które trzeba uwzględnić podczas projektowania takiego daszku, więc jeśli nie czujecie się pewnie w takich konstrukcjach, to najlepiej zlecić to jakiejś firmie, która wykona Wam piękny daszek, a Wy będziecie spali spokojnie. Więc trzeba to wszystko uwzględnić i przewidzieć odpowiednie profile, z których będzie wykonana ta konstrukcja. Ten daszek, który widzicie na filmie, no to stoi na takich 4 podporach, 40×40, ścianka 4. Wziąłem grubszą ściankę, ponieważ stwierdziłem, że będzie ona lepsza do spawania, będzie można użyć większych prądów, a co za tym idzie, ten spaw będzie o wiele wytrzymalszy.
czyli oba jak gdyby elementy zostaną podgrzane do takiej temperatury, w której ten spaw jak gdyby scali jeden element z drugim. Na tych 4 słupkach będą takie poprzeczki, to jest profil 50×50 ścianka 5. Miałem taki profil z poprzednich konstrukcji, więc go wykorzystałem do tego jak gdyby zadaszenia. Wiem, że on jest bardzo solidny, no ale też jakbym miał kupić drugi, cieńszy, no to bym musiał wydać pieniądze, a tu już miałem taki profil, który był mi zbędny, dlatego go wykorzystałem. No i poprzeczki te u góry są wykonane z profilu 40×40, te poprzeczki mniejsze, no to 20×20 razy 2. Na samym początku miałem wykorzystać blachę trapezową w kolorze brązowym, pasowałby on do parapetów, do koloru tej konstrukcji, tylko był jeden mały problem, że od spodu ta blacha miała kolor biały. No i nie podobało nam się to zbyt bardzo, więc postanowiliśmy zamienić tą blachę trapezową na poliwęglan trapezowy. Na samym początku trzeba sobie na kartce naszkicować, jak mniej więcej ten daszek będzie wyglądał i czy w ogóle będzie on ładny, bo gdyby był brzydki, no to powiem, lepiej zmienić koncepcję niż potem patrzeć na brzydki daszek przez 20 lat czy więcej. Na samym początku trzeba przygotować materiał, czyli tak, pierwsze tniemy na odpowiednie długości. Oczywiście dobrze jest na samym początku uwzględnić wszystkie kąty, które ułatwią spawanie i zmniejszą ilość spawania. Potem wszystkie powierzchnie jak gdyby oszlifować, tak żeby nie było ostrych krawędzi. Przy budowie i montażu takiej konstrukcji bardzo przydają się różnego typu poziomice. Dobrze, żeby były z magnesem, czyli ta poziomica się sama trzyma jak gdyby profilu metalowego i mamy duży komfort w ustawianiu tej całej konstrukcji. Przydają się też kątowniki. Następnym krokiem w budowie tego daszku no to jest połączenie tych wszystkich elementów w jedną całość. Dla mnie najlepszym wyborem było spawanie. Jak już będziemy mieli wszystko ustawione, na koniec dobrze jest sprawdzić, czy ten daszek, który ma mieć formę jak gdyby prostokąta, jest prostokątem, a nie na przykład równoległobokiem, ponieważ potem ze ścianą to nie będzie pasowało i będzie po prostu kłopot z zamontowaniem tego daszku. Najlepszym i najprostszym sposobem jest sprawdzenie poprzekątnej długości. Jeśli są takie same, to znaczy, że ta ramka ma formę prostokąta. Po pospawaniu tej głównej ramki musimy przewidzieć, do czego przykręcimy rynnę, ponieważ rynna jest bardzo ważnym elementem w takim daszku, więc tutaj zostanie przyspawany taki płaskownik, szerokość 100 i grubość 5 mm, w którym zostaną nawiercone i nagwintowane otwory M6 pod uchwyty do tej rynny i robimy to wszystko jak gdyby na ziemi. Lepiej jest to zrobić po prostu chodząc sobie koło tej ramki po ziemi, niż stojąc na drabinie czy na rusztowaniu. Oczywiście bardzo dobrym sposobem jest używanie dobrze napiętego sznurka, który wyznacza nam linię prostą. Trzeba też przewidzieć odpowiedni spadek jak gdyby tej rynny, żeby woda spływała w stronę tej rury odprowadzającej w dół. Poręcz do schodów będzie przykręcona do tych słupków, które idą pionowo do góry. Także za jednym razem mamy upieczone 2 pieczenie. Te słupki u góry będą przykręcane do schodów z boku. Tak jak tutaj widzicie, będzie użyty zwykły pręt gwintowany ze stali kwasoodpornej. To jest pręt M12. Takich prętów wtopionych w beton będzie 16 sztuk. Te szpilki zostaną osadzone na tak zwanej kotwie chemicznej, czyli jest to substancja, która po pewnym czasie zastyga i na stałe jak gdyby związuje ten metal z betonem. Dlaczego tutaj nie chciałem zastosować kołków rozporowych? Jest bardzo prosta sprawa. Kołek rozporowy mógłby po prostu ten beton odłupać, a kotwa chemiczna ona zastygnie i jest identyczna, jak nie lepsza wytrzymałość, jeśli chodzi o wyrywanie tego z tego betonu. Przed zastosowaniem tej kotwy chemicznej to trzeba dobrze oczyścić otwór. Ja używam sprężonego powietrza, żeby wydmuchać po prostu cały pył ze środka. Potem nakładam tą kotwę chemiczną, zatapiam te pręty. Kotwa, którą ja używam, no to zastyga bardzo szybko, po pół godziny już była nie do ruszenia. Zawsze
dokładam ten element, który będzie przykręcany, tak żeby potem pasowały otwory idealnie. Po zamocowaniu tych kotew przyspawaliśmy słupki pionowo do góry. Na pionowe słupki została położona ta belka, na której będzie ten daszek i w tym momencie jest właśnie łapana tak, żeby wiadomo było, pod jakim kątem ją pospawać i w jakiej odległości. Potem konstrukcja została ściągnięta i porządnie został położony ten spaw, tak żeby wszystko było solidne. I mamy już konstrukcję pod jak gdyby nałożenie tego daszku gotową. Następnym krokiem jest położenie tej ramy głównej na tej konstrukcji, którą wcześniej zamontowaliśmy i solidne przyspawanie. Trzeba tam położyć bardzo grube spoiny, tak żeby ta konstrukcja była solidna, czyli jak tutaj mamy bardzo grube ścianki, no to można prąd wysoki ustawić i porządnie po prostu położyć te spoiny. Pomimo tego, że ta konstrukcja jest już, dajmy na to, sztywna i stabilna, to dodatkowo jeszcze pójdą 2 kotwy do ściany i wtedy mamy 100% pewność, że ten daszek nie ma prawa się, nie wiem, odkształcić, wywrócić czy komuś zrobić jakąś krzywdę. Do takich prac bardzo przydają się takie różne właśnie kątowniki, którymi możemy sobie poprzykręcać wszystko przed spawaniem i sprawdzić, czy wszystko pasuje. Następnym elementem no to jest malowanie, czyli naprawdę postarajcie się, żeby użyć bardzo dobrego podkładu i potem bardzo dobrej farby, ponieważ to wydłuży jak gdyby czas między malowaniami. Wiem, że taka konstrukcja nie jest trudna do pomalowania, bo można ten poliwęglan odkręcić, porządnie wyczyścić tą ramę, dajmy na to za jakieś 5-10 lat i znów pomalować, więc jeśli dobrze to zrobimy na samym początku, to ten czas może się wydłużyć o kilka lat, więc lepiej poświęcić więcej czasu na malowanie tej konstrukcji, którą mamy już rozebraną, niż potem co 5-4 lata malować jeszcze raz. Przed przykręceniem tego poliwęglanu do tej ramy, no to trzeba załatwić tę blachę, którymi trzeba okuć ten daszek. Tutaj najważniejszą blachą jak gdyby przed założeniem poliwęglanu jest ta, która kieruje wodę prosto do rynny. Wiecie jak to jest, gdy wieje wiatr, ta woda nie zawsze chce wpadać do rynny, czasami ją podwiewa, dlatego takie zakończenie dachu jest bardzo ważne, żeby ta woda zawsze wpadła do rynny. Jeśli tam troszkę wyleci poza rynny, no to nie jest tak źle, jakby na przykład podciekała ta konstrukcja metalowa tą wodą, ponieważ szybko korozja może zniszczyć tą konstrukcję. Następnym jak gdyby etapem jest zamocowanie tego poliwęglanu. Jest to prosta rzecz, trzeba po prostu śrubami powkręcać. Musicie mieć na uwadze to, że poliwęglan pracuje inaczej niż stal, czyli on jak gdyby o wiele bardziej się rozszerza niż ta stal, na której jest przykręcony, więc trzeba przewidzieć jak gdyby montaż tego poliwęglanu. Musicie też pamiętać, że ten poliwęglan idzie na zakładkę. Jeśli on jest, dajmy na to, przydymiany, no to będą takie paski ciemniejszego materiału, który będziecie widzieć, dajmy na to, od spodu. Jeśli Wam to nie przeszkadza, no to możecie tak zamontować. Jeśli Wam to przeszkadza, no to musicie się zastanowić, czy to jest dobry materiał na daszek dla Was. Przy tego typu konstrukcjach jednym z bardzo ważnych elementów jest to, żeby było szczelnie między tym dachem a elewacją. Ponieważ jeśli deszcz będzie ściekał po elewacji i będzie Wam kapało, dajmy na to, między dachem a ścianą, no to w ogóle nie będziecie zadowoleni z takiego daszku. Dlatego ja tutaj na połączeniu elewacji z daszkiem użyłem takiej specjalnej taśmy samoprzylepnej, którą się izoluje, dajmy na to, wokół komina dach. Jest ona szczelna, bardzo dobrze przywiera do materiału, dlatego użyłem jej, żeby po prostu nie było prawa, żeby przeciekło między dachem a elewacją. Tak jak widzicie, nie wygląda to zbyt ładnie, ale dodatkowo jeszcze w tym miejscu przyjdzie taka ładna nakładka z blachy w formie takiego okucia. Tutaj blacha została wpuszczona w to boni na ścianie, bo nie chcieliśmy dodatkowo nacinać tego tynku. Tak jak widzicie, dość duża przestrzeń jest do wypełnienia właśnie tym silikonem dekarskim. Napiszcie, jak wy byście sobie poradzili z takiego typu szczeliną i może użylibyście innego, nie wiem, materiału niż ten silikon dekarski. Na tą chwilę on się trzyma, ale zobaczymy po kilku latach, czy on dalej będzie się trzymał dobrze, czy na przykład odejdzie od tego eboni, bo to jest plastik. Jeśli macie jakieś propozycje właśnie innego wyrobu, który by się dobrze trzymał plastiku i tej blachy, no to piszcie w komentarzu. Jak to nie wytrzyma, no to zamienimy to na ten lepszy materiał.
Oczywiście w międzyczasie zostały dorobione poręcze, które są właśnie przyspawane do tych słupków nośnych. No i teraz cieszymy się tym daszkiem. Napiszcie w komentarzu, jak się Wam taki daszek podoba, czy zamierzacie zbudować taki daszek w swoim domu i jakich materiałów konstrukcyjnych użylibyście do budowy takiego daszku. Widziałem oferty daszków, gdzie podaje się długość, wysokość i szerokość i przychodzą już jak gdyby wstępnie zbudowane, trzeba je tylko zamontować. Napiszcie w komentarzu, czy ktoś z Was korzystał z takich daszków, czy nie. Jeśli podobają się Wam takie filmy, no to udostępniajcie je. Ja patrząc po liczbie wyświetleń, próbuję przygotować właśnie filmy takie, jakie Was interesują. Dziękuję za uwagę i zapraszam na inne moje filmy.